Lub sij hawm uas 2019 ntawd kuv txawm mus tau taug kev ua si, kuj yog hais tias tsis muaj phooj ywg li thiab kuv txawm hais tias yuav mus yaum kuv tus phooj ywg tab sis mas kuv kuj los dhau ntawm kuv niam lub tab laj thiab. Kuv niam thiaj tau hais rau kuv tias, Me Nij, me Nij los pem no. Kuv lub npe mas hu ua Nij no na yom, ces kuv thiaj li hais tias, Dab tsi os? Kuv thiaj li tau mus pem kuv niam lawm. Kuv niam thiaj tau hais rau kuv hais tias, Me Nij, hnub no es niam zov tab laj ib hnub es niam tsaug zog li, es niam mus pw es koj mam li zov na. Kuv txawm hais rau kuv niam tias, Aw, ua li ntawd mas niam, yog tias koj tsaug tsaug zog ces koj kav tsij mus pw os. Kuj yog hais tias kuv twb zov zov ib hnub tsaus ntuj kiag lawm thiab, ces nyob nyob ib pliag kuv tus phooj ywg Koob nws thiaj li tau tuaj ntawm kuv, kuv tus phooj ywg no mas hu Koob no na. Nws thiaj li tau hais rau kuv tias, Nij, koj puas mus tham hluas nkauj na? Kuv txawm nug nws hais tias, Es yog li ntawd yuav mus tham hluas nkauj nyob rau qhov twg no? Nws tias, Twb yog tias muaj ib tug hluas nkauj tuaj tshiab nyob nrad na. Kuv tias, Hluas nkauj tuaj tshiab? Nws tias, Aw, yog tias koj mus tham no ces ib tsam kuv tuaj yaum koj wb mus tham. Kuv thiaj li tau hais tias, Mus los mus mas yog li. Ces nws thiaj li tau rov qab mus tsev lawm. Twb yog yuav tsaus ntuj lawm, kuv niam los nws twb sawv lawm thiab, ces kuv thiaj li tau nqa ob pob mij ntawd mus hlab rau kuv niam noj vim hais tias lawv los kuj tau mus ua si tag lawm thiab. Kuv txawm hais rau kuv niam hais tias, Niam, es koj kav tsij noj mij ua ntej os, ib tsam kuv ntshai tsam lawv los lig lig, lawv ho tsis tau ua hmo thiab. Ces kuv thiaj li tau hlab ob pob mij rau kuv niam noj, thiab kuv kuj tau muab kuv pob mij ntawd hlab tsuag tsuag rau kuv noj tag thiab. Thaum kuv noj tas lawm ces kuv thiaj li tau mus da dej ntxuav tes ntxuav taw thiab. Ces kuv thiaj li tau los zaum ntawm peb lub tsev ntawd tos tos kuv tus phooj ywg. Ib me chim ces nws thiaj li tau tuaj, nws txawm nug kuv hais tias, Kuv npaj puas tau laib? Kuv kuj teb rau nws hais tias, Npaj laib los tsuas yog tos koj tuaj lawm xwb. Nws thiaj li tau hais tias, Yog li ntawd ces mus lauj. Thaum uas wb twb tau taug kev mus txog ib nrab ke lawm, kuv thiaj li tau ras dheev txog hais tias kuv twb tseem tsis tau nqa kuv lub xov tooj los sav. Kuv hais rau kuv tus phooj ywg tias, Ua Koob, cas kuv tsis nco qab nqa kuv lub xov tooj lawm na? Kuv tus phooj ywg tias, Au, cas koj tseem tsis nco qab nqa lawm thiab na? Kuj yog hais tias ib qho deb tsawv lawm thiab kuv kuj laj laj mus nqa, kuv txawm hais tias, Kav liam mas, twb tsis nco qab nqa ces kav liam tsis tag nqa los tau mas. Nws tias, Tsis tag nqa los yeej tau kawg nyob ntawm koj xwb. Ces kuv kuj kav liam li ntawd lawm xwb. Thaum uas twb mus txog nram tus hluas nkauj ntawd lub tsev lawm, kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv hais tias, Nij, koj txaj txaj muag ces koj nyob ntawm no es kuv mam li mus hu nws tawm tuaj nrog koj nyob xwb. Thaum uas kuv tus phooj ywg ntawd mus hu tus hluas nkauj ntawd tawm tuaj nrog kuv nyob, nws los kuj tsis yig li cas thiab, nws kuj tawm tuaj zoo zoo xwb. Kuv tus hluas nkauj ntawd nws lub npe txawm hu Paj Ib no na. Kuv kuj tau nug hais tias nws ho puas tau muaj hluas nraug, nws kuj teb rau kuv kiag hais tias nws tsis tau muaj thiab. Thiab kuv kuj nug hais tias hnub no nej mus dab tsi los thiab es nej ho ua dab tsi? Nws kuj teb rau kuv tsuag tsuag tag hais tias lawv kuj tsis mus dab tsi, lawv kuj nyob xwb thiab. Kuv kuj nug ntau ntau tsav ntau yam ntawm nws kawg nkaus li thiab, kuj yog hais tias tsis nco qab zoo lawm thiab na. Kuv tus hluas nkauj Paj Ib wb kuj nyob lig lig kawg nkaus lawm thiab, kuv thiaj li tau mus tsev lawm. Txij li thaum ntawd kuv kuj tau mus tham nws ua hnub ua hmo, tab sis mas zoo li nws los nyob rau hauv peb lub zos ntawm no, nyob ntev mus ntev tuaj kuj muaj tej hluas nraug lawv tuaj nrog nws nyob thiab tuaj tham tham nws kawg nkaus li thiab, ces thiaj li ua rau nws hloov siab ntawm kuv mus lawm. Yus kuj mob siab thiab tab sis tsis pom qab ua cas vim yus tsis yog tus uas lawv xaiv nyob rau hauv lawv lub siab. Tab sis nws kuj yog thawj tug uas nyob rau hauv kuv lub neej uas kuv me me tab sis mas kuv muaj hluas nkauj kuv tau mus tham nws ua hnub ua hmo li ntawd thiab. Kuj tham los txog txij no lawm thiab, yog hais tias tsis zoo qhov twg los nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab, vim kuv tsuas tham raws li tus hais tuaj xwb. Thov ua tsaug ntau ntau.